ndithu nkhani zimenezi kummawa kuja tinakambirana nkhani ndithu zingapo zokhuza chipani chimenechi cha Aford, koma mwina pano tiunika kwambiri zimene alankhula Enoch Chihana amene ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Aford. Ndilandire Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amalankhula pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno, komanso Yamikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale. Ndiyamba ndi nkhani yoyambirira kwambiri imene mwina ikusiyana kwambiri ndi zimene analankhula Enoch Chihana mwezi wa May 2023. Iwo analankhula kuti chipani chawo sichizapita ku mgwirizano ndi chipani china chilichonse pa chisankho cha 2025. Koma mukulankhula kwawo kwa lero tamva kulankhula ndithu kuti zipani za Aford, UTM, DPP zizachita motero, kuoneka ndithu kuti mwina nkhani ya mgwirizano ija mwina tisakuyamba kutsimikiza pita. Ananenanso Enoch Chihana kuti zimene ndikuyankhula pano zimasiyana ndi zimene timayankhula pa misonkhano ya ndale. Nthawi zina anthu andale amasankha zoti alankhule kutengera ndi malo omwe ali komanso anthu amene akuwamvetsera. Lero Aford ndi tsiku lawo, akupanga msonkhano waukulu ndiye anthu ambiri akuyang'ana kuti kumeneku kuchitika zotani, ndipo ku msonkhano kumeneku kunalinso anthu azipani zina amene anabwera. Ku misonkhano imene mukunena kumene amanena kuti ife tidzayima patokha kumakhala kuti alipo okha Aford kulibe azipani zina, koma lero amalankhula kutsogolo kwawoko kuli mlembi wamkulu wa chipani cha DPP, kuli mmodzi mwa amene tikuganiza kuti akapikisana nawo ku chipani cha UTM, kulinso azipani zina. Ndiye anayenabe ndithu uthenga wawo ugwirizane ndi zimene zinali kutsogolo kwawo. Ndi sizinadabwitse kwenikweni. Mwina tikhozanso kuwonjezera kuti nkhani ya mgwirizano ndi nkhani yokuti tikuyiyembekezera. Ambiri akumanena kuti tikuyiyembekezera chifukwa cha nkhani ya 50+1, koma tizindikire kuti zipani zakhala zikupanga mgwirizano ngakhale zisankho zakumbuyo ku 50+1 kulibe. Zipani kupanga mgwirizano nthawi ya chisankho ndi zinthu zoti zimachitika, zakhala zikuchitika kuno ku Malawi, zimachitikanso ngakhale maiko akunja. Zimene analankhula Chihana lero sikuti zikusiyana kwambiri ndi zimene analankhula Professor Peter Mutharika ku convention ya chipani cha DPP. Anachulanso zipani zake zofanana ndithu zomwezi. Tiyambe kukhulupirira Achitete za mgwirizanozi. Za mgwirizanozo titha kutero kuti titha kuyamba kukhulupirira. Chimene tingaoneso ndichokuti tikaunika mwina ngati convention ya chipani cha MCP, komanso ndi mmene akhala kupangira misonkhano ya MCP, anabwera poyera kunena kuti ife tipita tokha kuchisankhochi. Nde zili ngati tingopereka chitsanzo cha Aford anali kale ku mgwirizano kutonse alliance kuja analiko, nde mgwirizano unatha. Ndikukhulupirira kuti ngati akuona kuti titha kupanganso mgwirizano, amene anali nawo pa mgwirizano ananena kale kuti akupita okha, mwina ngati kungakhale zokambirana kutsogolo kuno. Koma zipani zina zimene zili kumbalizi zokuti sakulamula boma pakali pano, pali chance ndithu yayikulu yoti anthu akhoza kugwirizana. Monganso tinawunikirana kuyambirira kuja kuti migwirizano yathu ipena pake direction yake imakhala kuti sina longosoke bwinobwino, chifukwa apapa tikamba kuona mmene zikuchitikiramo khala ngati mgwirizano wake ndofuna ndithu kuti tidzangochotsanso amene alipowa kuti ife tilowepo, chifukwa akuoneka ngati aliyense akunena mavuto amene ali mu current government kuti apa zakuti sizikuyenda zakuti sizikuyenda. Komanso tikaunika ngati Chihana achita kunena kuti boma chaka chamawa kutchula date kuti chipani cha Aford, UTM, DPP kuphatikiza zitha kungotipatsanso lingaliro loti mwina underground talk set akukambirana pasi fasa angangobwera tu pa podium ayikulu ngati imene ndikuatchula anzawowa palibe chokambirana. Komanso mmene taonera muja kuti mlembi wamkulu wa chipani cha DPP ndimafuna ndifunse kuti kunali anthu amene tingane ndithu kuti ndi akulu ku DPP, taona secretary general, taona Newton Kambala kuchokera ku UTM. Mafuda ndifunse kuti zimezi should we read too much into presence ya anthu amene?
titha ku tibwereranso ku nkhani ya zigawo ija kuti anthu fe pena pake kuvota kumayi kunoko timatha kumatenganso mmene zilili zigawo tikaona value ya Aford mmene timaonera kumanena kuti iya ikhangati anakhazikitsa kwambiri kumpoto ajegwa anafotokozapo kuti zimayenera anthu amaona mmene alili atsogoleri kuti achokera kuti zipani zinazi zikuona value ya Aford kuti itha kubweretsa vote ya kumpoto kwambiri nde taona ndithu seriousness kuti akuluakulu ako zipani kwinako akulingalira kuti titha kugwirizana ndi Aford ndi presence yawo komanso china msonkhano uja unayamba mochedwerako than imene timayembekezera koma tinaona ndi kumvaso anzathu amene ali kumeneko kumati iyayi president a UDF amuluzi afika kale taonanso anthu aja akuluakulu ndithu anafika mu nthawi yake osoneza kuti pali zokambirana ndithu za serious zimene zikuchitika koma mwina sanabwere poyera kuti atiuze atimasule mgwirizano tiona ndithu kutsogoloko funso limene ndikumakhala nalo ndira kuti akuluakulu akukhala ngati akukanika kungobwera poyera ndikunena kuti ifeyo tikupita ku mgwirizano ndamvapo ndithu interview imene analankhula Dickson ndi amukhitwa secretary general usanayambike msonkhano umene wanalankhula ndi Malomba amene ndi mneneri wa chipani cha DPP kuoneka ndithu kuti zikuvuta kungobwera poyera ndikunena kuti ifetu anthu kuyenda limodzi vuto kwenikweni ndi chani sindikuganiza kuti zikuvuta mmene ndikuonera ine choyamba tikumbukire kuti pamalamulo nthawi yopanga kampeni imakhala miyezi 3 tisanachita chisankho imene mati official campaign ngakhale pano anthu akunena kuti muzativotere ife izizi akuzinena kunja kwa nthawi ya kampeni nthawi yeniyeni imene timaona zokonzekera za chisankho ndi miyezi 3 chisankho chisanachitike pamene mumamva za migwirizano ndi chifukwa choyamba ndi chimenecho kuti ngakhale kuti mwina akhoza kukhalapo anthu amene angafune kuti aoneretu panopo kuti awakuoneka kuti akuyenda limodzi koma kwenikweni ngati tikukamba nkhani zokhuzana ndi chisankho official campaign ya chisankho chimenechi izatsegulidwa kutsogoloko china nchonena kuti tukamba kuti Aford akupanga convention lero kwapangika ma convention azipani zina zitatu kumbuyo chachinayi koma kumalawi kunotu zipani ndizopitirira zinayi 18 zilipo zina zimene zipange misonkhano yawo ikuluikulu ndempovuta kuti ngakhale amachula kuti ife tizayenda limodzi ndi UTM sanapange convention imene ndi msonkhano waukulu kumene amakaphika zimene afuna kuti apange ngati chipani ndesi tingayembekezere panopo kuti aneneretu kuti tidzayenda limodzi ndi UTM pamene UTM msonkhano waukulu sanapange komanso monga ndanena kuliso zipani zina zimene tikuyembekezera kuti zipanga misonkhano yayikulu zionekanso kuti pa ground pazikuthamanga bwanji pazokha kuti ena aziganizire kuti akhoza kupanga nazo ubale pa masankho amene tikuyembekezera chaka chamawa nkhani ngati mwiti timakamba sabata zapitazi mene People's Party amachita msonkhano wawo ukulu kuti nthawi zambiri mtsogoleri akakamba kuti inetu ndikukambirana ndi amafunde mwachitsanzo mmene zinalili nthawi imeneyi nkovuta kwambiri kuti anthu pansipa achite zinthu mosiyana ndamvaso akulankhula mawu omwewo apita mukhito mlembi wa chipani cha DPP alankhula ndithu momveka bwino kuti atsogoleri akakambirana mmwambamo ifeyo tili pansi ndipo sikuti zinthu tingalephere kutsatira yani izizi zimene zikukambidwa zilinganene kuti anthu ma convention wanga achite zinthu zina zake zosiyana akuluakulu atakambirana mmwambamo nthawi zambiri zipani mwa ntchito zimene zimapereka kwa atsogoleri ndi kuyimirira zipanizo pa zinthu ngati zokambirana so inu ngati mutakhala kuti muli mu chipani china chake ndi chipanicho chana kuti inu ndinu president ndinu mtsogoleri wa chipani ntchito zanu zina ndi kuyimirira ndi kupanga ziganizo m'malo mwa chipani chonsecho ndipeposi kuti ndipo dabwitsa kwenikweni kuti atsogoleri akanena chifukwa imene ndi mbali ya ntchito yawo koma ngati zipani zikuyendesedwa bwinobwino motsatira democracy pamenanso pazikhala mwayi woti atsogoleri amene apanga ziganizo moyimira zipani zawo afotokozerenso zipani
chifukwa chimene apangira ziganizo zimene apangazo. Ndikuperekanso mwayi kwa anthu ena muzipanizmo afunse mafunso kapena kunena kusagwirizana kumene ngatakuona kuti sakugwirizana ndi ziganizo zimene atsogoleri apanga. Koma mtsogoleri ngatakupanga chiganizo akungogwira imodzi mwa ntchito zake, chifukwa kakhala mtsogoleri umayimirira komanso umapanga ziganizo m'malo mwa chipani chimene ukuchitsogolera. Pali nkhani imodzi imene ndithu namva akulankhula Enoch Kanzingeni Chihana nawo ndithu mwamphamvu kobasi mumveka mwamphamvu kuti we are ready to govern. Akuoneka ndithu kuti ali ready ndokonzeka kuti atilamulire. Mmene anayankhulira moja kuti ndokonzeka ndithu kulamulira. Anenaponso mfundo yonena kuti tinali mu tonse alliance. Tinanena ponso mbuyomu kuti mwina ifacho kuti akhala limodzi coalition imene alliance imene isanathe aphunzirapo zikhozotheka kuti aphunzirapo zinthu zingapo zimene akuona kuti zikulakwika. Iwo monga tikuonera kuti sanali kutsogolo kuti olamulira siwo ngakhale anali mu mgwirizanomo zikhozotheka kuti amakhala ndi maganizo kuti tikonze apa mwina maganizo osamatengedwa ndi amene akulamulawo. Nde ababa akamati ndiokonzeka mwina ndokonzeka kuti adzatipatse ma solutions amene amanena kuzovuta zosiyana zimene Malawi ngati dziko timakumana nazo mwina samamvetseredwa ndi amene anali kutsogolo kwawo. Nde akhoza kukhala okonzeka chifukwa aphunzira kuchokera ku nthawi imene agwira ntchito limodzi ndi IMCP, that is ngati amagwira di ntchito limodzi chifukwa zithotheka kuti panali mgwirizano koma atifotokozera ndithu mwandithe kuti anasayinira nawo chani mgwirizano umene uti anena okha kuti anasayinira nde kuti amagwira ntchito limodzi anthu amenewo aphunzira zambiri atha kutithandiza mwina. Pali sitingalephere kuti tizinena za msonkhanowu lunena za msonkhanowu nanga sindi misonkhano yaikulu imene ndithu takhala tikuiona MCP achitako a DPP anzathu a PP komanso pano tikuona ndithu Aford. Tikaona amene analankhulira Mai Joyce Banda masabata apitawo analankhulapo ndithu nkhani zambiri kubasi imene amalankhula pa msonkhano waukulu ngati umenewu. Anakamba ndithu za nyumba zothandiza kuchepesa imfa za amayi ndi zina zotero. Lero ndaona kuti Achihana sana tayi ndithu nthawi kwambiri kufotokoza zinthu mwina amene ndandanda unalili imene analankhulira Joyce Banda. Iwo angolankhula mwina zinthu zitatu zimene ndazimva ndithu bwinobwino. Ankhulapo nkhani ya ngongole kuti dziko la Malawi lili ndi ngongole zochuluka kwambiri ndipo sitingapitirize ndithu kukhala ndi ngongole ngati zimenezo. Komanso afotokoza nkhani yokhuza ndithu kudalira anzathu amene amatithandiza akuti sitingamangodalira anzathu akunja kuti azitithandiza nthawi ndi nthawi. Mwina ziwiri zimene ndithu mwina ndingakamba pakali pano ndi zimenezo. Tinene kuti kumene kundi kuona zinthu mosiyana ndi mmene mwina anzawo atsogoleri akuzionera zinthuzi. Mbali mozi sizingatheke kuti onse zinthu angoziona mofanana koma mwina kuonjezerapo poti tinene kuti zipani zikuona zinthu zimosiyana tinenenso kuti zili ndi njira zosiyana zimene zifuna zitsate po zigulitsa kwa Amalawi pofuna kuwauza Amalawi kuti mukativotere ife zinthu zoti Amalawi aziyang'ana ndi zipanizi zikulunjika pa zinthu zosiyana. Dr. Joyce Banda momwe anafotokozera ndi zonse zimene zimachitika ku msonkhano wawo akufunitsitsa kuti chisankho ichichi chikhale chigone pa zinthu ziwiri. Choyamba record anthu azikaona kuti ndikuti mmene akuonera iwo akuona kuti mpikisano ukakhala pa anthu oti anakhalapo president akudziyang'ana iwo akuwayang'ana Achakwera akuwayang'ana Amuthalika. Nda Joyce Banda akufunitsitsa kuti Amalawi pokasankha azikaona kuti Achakwera akulamuliramo apanga zotani, Amuthalika nthawi imene amalamulira apanga zotani, iwo wa Joyce Banda amene amalamulira apanga zotani. Nde amanena ano zimene iwo akuona kuti anachita bwino zimene Amalawi aone ndikuti akuganiza anachita bwino kuposa anzawo monga zimene mukutchula za uchembere kukhala mchakudya mkhale za chakudya chikhale mu dziko ndi zina zotero. Achihana kumbali yawo zimene iwo ananena kuti akufuna kulunjika amakamba za ma F anati ma F4 ndiye sangati namva bwino afuna kuti adzathane ndi nkhani ya F oyamba kuyimira chakudya food
nkhani imene afuna dzathane nayo. F wachiwiri amata kuyimirira ndiye sa forex anamutchula ndalama zakunja. F wina amata kuyimirira fuel. F wina amata kuyimirira fertilizer. Zimene anene kuti pamasiku oyambira 100 kapena 200 iwo ali mboma ma F amene wawanda amene adza kunjike mphamvu zawo zonse kuti akonze. Ndamukhoza kuona kuti onsewo akunena koma asankha zinthu zimene afuna kuti azinena pozigulitsa okha kwa amalawi pa nthawi imene tikukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Komanso mmene ananenera ajegwa kuti amayi a Joyce Banda amanena zimene iwo anachita pa nthawi imene anamulirako. Mukayimvetsetsa bwino speech ya Achihana tikabwerera ngati nkhani ya ngongole iji akupanga attribute kuti ngongole iyi si yadzulo si ya lero, ngongole iyi yachokera patali pamene popo mwina tikangoyambira mwina 1993-94 iwo akulunjika kuti chipani cha Aford sichinalamulepo nde sichinatiyikeko m'mavuto ngati angongole imeneyi. Iwo tikayika ma F4 aja akamalunjika ndi zina zimene akukonza sikuti adzatika pa ngongole adzakhala pachani, adzakhala ndi njira zawo zokuti dziko liziyenda bwino without kuti ikaiso ifeso mu ngongole ngati zimenezi zimene zikubwezedwa zizibwezedwabe ndi ma generation ena. Nde iwo akufuna kuyika ngati kuyimitsa zimenezi. Akunkhula mwamphamvu kwambiri Achihana mmene taonera. Muona kuti confidence imene akuitenga kuti choyamba confidence imeneyi akuitenga kwa anthu awo kuchipaniko amene amawakonda ndi amene ananena kuti inuyo mupitiriza kutitsogolera. Munthu pa umunthu ukupita ku convention palibe amene watenga nomination paper yokupanga challenge zitha kutanthauza zinthu zambiri, mwina anthu akukuopa koma ukazitenga ku positive utha kuona kuti anthu akundikonda akukhutitsidwa ndi zimene ndimapanga ineyo ngati mtsogoleri. Therefore akundiuza zoti ayipitirizani kutitsogolera. Chokhacho pachokha ndichokupatsa munthu ndi confidence kuti ngati anthu ankatikati mwanga akundikonda mwina zimene zinso zimene ndikuchita mchipanicho nditazitulutsa kukazipititsanso kunja anthu ena akhoza kundikondanso ndikundipatsa mphamvu kuti ndilamulire. Komanso akudziwa zokuti pakali panopa ma dynamics okuvotera kumalawi kuno inde ena akadavota madera mosiyanasiyana kuti kungovotera kuti chipanichi ndimachikonda komatu anthu maka ndi mbali yokuti pakali pano uthenga wa anthu umapita pena paliponse. Mwina akudziwa zokuti ndikhala ndi njira zanga zofalitsa mauthenga mfundo zanga ndipo pali anthu ambiri amene amatha kukavota chifukwa chokuti akuona kuti uthenga uwu atipatsawu ndi umene ungatithandize rather than mmene mwina amangovotera anthu mbuyo. Nde zimenezi zikuwapatsa confidence kwambiri Achihana. Kwinaku ndi nkhani ndithu yovota imene ikhale kuchitika masanawa kenako mpaka namwina kumaliza kwa msonkhano umenewu. Tiyembekezere ndithu kuti zikhala zosiyana ndi zina zimene taziona ma convention ena mapeza ndithu amipando ina yungopita mwina kungovoterapo anthu awiri atatu kenako kumalizapo msonkhano wa convention. Sizikuoneka choncho, sizikuoneka kuti zikhala zosiyana ndi kwina. Chimene mbali ina tikhoza kuti ndichomvetsa chisoni kwambiri. Ino Chihana ngati mtsogoleri wa chipani cha Aford nthawi iliyonse imene atenga mpando wa utsogoleri sanapikisane ndi munthu. Nthawi zonse zimene ino Chihana atenga mpando wa utsogoleri wa chipani amautenga palibe opikisana nawo. Adachita convention ina yake ku Mzuzu kumene kwa anthu amene ankafuna kuti apikisane nawo analipo folo panali Khwauli Msisya, Loveness Gondwe, Godfrey Shawa ndi wina amachokera ku UK nthawi imeneyo ndesa zinakanali munthali. Onse aja ataona ndi mmene zimachitikira kuti ayi democracy tusimeneyo banji tisachite mpaka nasana pange nawo kagulu kamene kana nauti ayi feti pangabe kana kapanga convention Achihana opanda opikisana nawo adakhala president. Ichi china chaka cha 2013 anakhala president mpaka napano. Ndiye ulendo unonso pampando wa president ku Aford palibe amene akupikisana. Ndinene kuti zimene zikuchitika ku Aford ndimakonda kubwereza kuti ndizofanana ndi zimene zimachitika mu zipani zina ngakhale kuti mukaona chipani ngati cha MCP
chakwera nthawi imene amalowa koyamba anapikisana ndi anthu ndipo unali mpikisano wamphamvu. Maulendo awiri otsatirawa angolowa opanda opikisana nawo. Kukakhala ku DPP apita mthalika nawonso nthawi iliyonse imene alowa kukhala mtsogoleri wa chipani chawo sanapikisane ndi munthu yayi amangolowa zimene mwina anapikisanapo ndi Henry Chimunthu Banda ulendo umodzi adapikisana ndi Henry Chimunthu Banda. Koma ulendo waposachedwawu ndi unaliponso ulendo wina ndiyenso umene amalowa koyamba sanapikisane ndi munthu yayi. Ndi zinthu zimene zimachitika mu zipani zathu za ndale kuti otsogolera chipani sapikisana ndi munthu yayi amangolowa. Nthawi zina osakhala atsogoleri okha komanso otenga maudindo ena akuluakulu zimene zikuoneka kuti ndi mmenenso zikhalire ku msonkhano wakulu wa Aford kuti achihana tikudziwa kale kuti ndi amene awasankhe kukhala president komanso maudindo angapo akuluakulu zioneka kuti acceptance speech yakonzekera kale ndikuti ilipo kale kuti zimene atanene povomera kuthokoza anthu chifukwa chokhulupirira kuti apitirize kuyendetsa chipani. Ina koma ndi chidwi kufuna kuona kuti ma elections amene mipando maudindo amene akonzedwawo ndi chidwi kuti ndione kuti azimayi alowamo angati. Chifukwa mbuyomu ku chipani chimenechi maudindo oti akuluakulu pamene pamapezeka amayi pamakhala ndithu pochepa kwambiri. Ndifuna tingoona potaa kuti zinthu zikusintha. Chembekezo mchanga nchoti ndiona komanso taonako ndithu ma list ya nominations kuti azimayi alipo kwatsala kuti tione kuti kodawavotera komanso achinyamata nkhani achinyamata tiona poti tikadalipo mpano tonse limodzi. Komanso anzathu amaulumali kutenga nawo mbali osati ngati ongoponya voti komanso khala ndi maudindo apezekapo angapo kuti nawonso akutenga nawo mipando zimene zitiziona. Koma kakhala kwa azimayiko ndikudziwa kuti amene ali pa mpando wa mlembi wamkulu ndi mzimayi analowa pamenepo kutenga malo a mzimayiso. Ndiye mbali imeneyo mwina mukhoza kuwapasako credit kuti anayesera zongovuta nzomalowa opanda opikisana nawonso. Tiapatsenso credit tu convention yachitira kulilongwe m'malo mwa kwithuku. Convention imene chili champhamvu iyo convention yawo ikuchitikira mu mzinda wa Lilongwe chigawo chapakati kumene mwina Aford sitingane kuti ndi yamphamvu kwenikweni. Maso mwina atione ndithu kuti tikaona mwina ma convention ena anaona ndithu kuti director of ceremonies akhale wamkazi. Kupita ndithu mwina ndi mwina zipitiraso maudindo. Amanena kuti chinthu chimodzi chimene ndikumakhala nacho chidwi kuma convention azipani zonse ndi attention to detail. Kuonesetsa kuti ichi kuti anaganizira ndithu kuti apa pakhale uyu akatere ndikuganiza kuti so far amene abweretsa ndithu woyendetsa ngati master of ceremonies amene waoneka kuti apapo kangati theka Afodiwa mwina tikuzonena kuti achita bwino posa anzawo. Mbali ina kuzokhala mwayi wochita anzano atapanga kale chifukwa kenakono mmaona kuti ife titani mbali inanso imakhala kuti mwina planning yanu kumeneko inachita bwino. Komabe zinalipo zinabe mmaona kuti mwachitsanzo tinauzidwa kuti wapa mpando wa msonkhano wakulu umenewo ndi Clement Stambuli. Ndiye director of ceremonies woyendesa mwambo anazanena kuti tifuna wapa mpando wa woyendesa convention azadzutsa president kuti ayankhule. Amene anabwera poyamba sana Clement Stambuli. Amene anabwera akuti ndi wapa mpando wa chipani amwamondo basi ayankhula mimi baja pakana unena kuti apa nopo ndikuwayitana ayino kuchana kuti abwere. Kena kwa amene amati ndi wapa mpando ucha kuzabweraso ndi mmaonabe kuti nkhani yokonzekera ndikuonesesa kuti zonse zikuyenda mu ndondomeko. Pena ndi pena zipani zathu zimalephera kukwaniritsa. Tukamba nkhani yomwe yali kwina ndi nthawi yoyambira inakhanga ndithu inachedwerapo ndipo sikudziwa kuti kumadzulo kuno timalizira pati chifukwa ngasi nthawi imene ndithu ayenera kuyamba kuvota ndi mmene mwina maudindo alili ndiyo chulukirapo. Koma kuti tilipo mpano ndikupita ndithu kuti tiona kuti kodi nkhani ya nthawi ayipanga manage bwanji chifanso madzulo ano kuti kulinso msonkhano ina ku Blantyre wa chipani cha PDP kupita ndithu kuti tikhale tikuona kuti kodi ziyenda bwanji. Tibwererenso pompano kumadzulo kuno
msonkhano umene wa chipani cha Aford ukamatha komanso pamene msonkhano wa chipani cha PDP ukhale kuyamba ku Blantyre kuti timve kuti kodi kumene ku Blantyre kuli bwanji komanso ku Golden Peacock zinthu zatha bwanji. Ndithokoze kwambiri akuluakulu athu amene tinali mu studio muno, timathokoza nthawi zonse kuti mapeza nthawi kuti tikambirane nkhani zimenezi pamene tikupita ku ulendo umene wa ku 2025. Amalawi akuyenera ndithu kuti azidziwa kuti kodi tikuyenda bwanji. Mmene tawuyambira ulendo umene wa maconvention ndothandizanso kwambiri kuti Amalawi akhale ndi chilichonse chimene akudziwa kuti amazafika pa tsiku loponya voti ndikuti akudziwa kuti kodi tilowere kuti kwenikweni. Ndithokoze kwambiri Peter Jegwa komanso Yamikani Chitete amene tinali limodzi mu studio muno, komanso thokoze anzanga amene atipatsira zonse kuchokera ku Golden Peacock. Tikhala tikupatsirani zambiri pano pa Zodiac. Ine ndine Chancellor Zopanda. Masanabwino.